Avioneta narco cayó en Rosario de la Frontera. Una aeronave con matrícula boliviana se estrelló esta tarde en el paraje San Felipe, en el sur de la provincia. Según las primeras informaciones, transportaba cocaína y sus ocupantes huyeron del lugar tras el impacto. En el sitio trabajaron Gendarmería Nacional y la División Drogas Peligrosas de Metán, que realizan los peritajes correspondientes. A pocos metros del avión fue hallado un auto totalmente incendiado, presuntamente para borrar rastros del operativo. Las autoridades investigan la cantidad de droga transportada y el origen del vuelo.